Selamat siang, perkenalkan nama saya Laurentius Taritora, NIM 2011 B0026. Prodi S1 Keperawatan, mahasiswa IKASTRA di Indonesia. Di video kali ini saya melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk estetik kepada pasien. Tujuannya untuk melepaskan sekret yang menempel di tenggorokan dan membersihkan jalan nafas. Oke, saya mempersiapkan alat dulu, yaitu stetoskop, handphone, bengkok, terus instrumen untuk menanda, perlak, gelas yang berisi air hangat, tisu, handuk. Terus perkenalkan nama saya Dalam Laras dari kampus IKASTRA Indonesia. Di sini saya melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tujuannya untuk menghilangkan sekret yang terjadi di tenggorokan dan membersihkan jalan nafas. Apakah kamu bersedia? Ya, bersedia. Oke, baik, Bapak, saya bersiap dengan dulu, Pak. Iya, Pak. Ya Allah, ini lagi. Siapa pu air? Lebih keras.
Bapak Saudara sekalian, dan tetes oleh Nah, sambung atau berhenti?